It's always so nice to be home. Papa-laundry tayo. Hello, today ay fiesta sa Tanauan. So, hindi ko alam kung saan tayo mamiesta. Bahala na si Batman. Pero si Jiki, na akon very resourceful nga beshi. May-ada na hiya na-booking, sanglit maupod na la kita ha iya. Okay, mamiesta tayo. Buyers, mapa-laundry ngay-an anay ako. Na nga! Mamamatron kami! Success! Dahil dito at saka dito. Nag-message na baya hi Aldrin, hain na kuno kita. May kailangan magkamot ka dali. Pwede mga tigil ka imbitado. I love it. Kita sa may office nira Glenn. So, di ba na nagdadala naman kung ano-ano? I was thinking, may-ada kasi dida convenience store. Anyway, hi Glenn, ada dida may Dayka. Oo. Atbang hit ira shop, oo. Yan na nga, sumakses kami sa aming pamamatron. Nalipay ako pagkita ko may imbitasyon, Eldrin, nalipay ako. Kakaibang joy yung, no? Kakaibang joy naramdaman. Opisina. Negative kami opisina. Maupay na lang nga nagkuan ka, nag-leave ka. Oo. Half day. Love it! Half day ka dyan. Para naluti mag-uniform. Or ka mag-uniform. Bakit? Required ba yan? Naka-uniform. Required. Ada ra, Biboy? Oo, ada. Pagulpat pala gad nira. Tira din. Namatron nira. Ano daw sa katrabaho? Ano kita nira tanan? Ay, ano, mas pa ini ba? YouTube pa ito nga. YouTube pa nga dito. Yan, sumakses ka sa Jericho. Oh, bugs! Sabi ko na. Yeah, hello! Ay, success! Success! Mapamatron kami. Success! Salamat kay Architect Aldrin Aguilar for remembering us in today's occasion. Kita, kadako-dako. Persado. Grabe, kita na picture. Masaya ka nag-video. It lives from here to changes as it goes. Oh, and on the way it goes, but it never disappears. After all the stops and starts, we keep coming back to these two hearts. Two angels who've been rescued. Time for bed. Today is my last night here. Tomorrow, we will be traveling back to Manila already. It's time to go back. Actually, 8 p.m. pa naman yung flight ko. So, I still have time to spend in Tanauan to do important stuff. Hindi ko lang alam. Tapos fiesta din pala ngayon sa San Roque. So, baka mamiesta tayo kina Biboy. Kasi meron silang shop doon. Doon tayo mamimiesta. Charis. Okay, ano, makait buhok na dikit. Sorry, lug kita makapag-pictorial. Imbis ipipictorial ko ikaw, mintras baby pa ikaw. Agi, dirty iton. Ani, dirty iton. Ogi. Paghay ani kan Tita Mari. Paghay ani kan Tita Mari. Siring, Tita. Siring anay kan Tita Malo. Hi, Tita Malilo. Kuya Shan, mag-hi kan Kuya Shan. Hi Ate Summer. Ate Arya. Ah! Mauli hi Tita it imo birthday. Aw, maupod ka kan Tita Manila. Wow! Mag-swimming pool ka gihap ngadto? Oo. Wow! Tae ako. Makikita mo ngadto hi Eli. May-ada nira swimming pool ngadto. Opo. Yes. Mag-school ka ito? Yes, appear kan tita. Appear kan tita. Appear anay. Niyan pa kay may makaon pa hi tita, niyan pa kadi la anay. Makaon anay kita. Niyan ni mama, makuha ito, nagbibiling. Pakadi anay ka na kay ma. Oo, pwede man ito nilakat. Ah, oo. Oo, oo, kung pretty an amo ni, makita daw. Wow! Sir, baby. Sir, baby. Sige, tita. Dai, maupod ka amo ni mama la. Maupod ka. Ah, kadi daw. Pakadi anay kan tita. Ayaw anay pagliwan niyan pa. Naliwan. Pa, makaon pa hi tita. Ta waray nagliwan dayon. Mama Alice, ta waray din malagan ngadto kini mama. Sige, happy birthday, tita. Gift mo ini kan tita? Imo computer. Wow! Oh, wow! Kiss anay kan tita, kay happy birthday, tita. Wow! Waray nimo computer? May-ada. May-ada hi tita computer ha Manila. May-ada ko na computer. May-ada ka na computer? Oo. Wow! Ala, nahulog ang computer. Ha? Nahulog. Aw, waray ngay-an sulod. Labi na, dito na. Sorry, mama, damot. Sa kagarapan, pagkani kuan, Sheila, magdadara iton. Paghalaro, mama, ha? Babaw pala to, tirdrang. Yay! May buog! Tama ka din, nakita ka, nagsarit ka na ka na. Okay, maiha ka man. Mababay na ako. Ha, ina, hi mama. Anay, pagbabay kay Mama Eper. Bye, Mommy. Bye, Mommy. Mommy ka na naman. Makain ka. Nagsarit ka na kay Mama. Ano nim siring? Sarit ka na kay Mama Eper, maupay. Shh! Ay, adi na ako hit car. Diri ko ito nag-uupod. Hala na. O, kan Mama Eper, kan Mama Eper, waray magsarit. Didi luyo. Didi luyo. Ah, wow! Ang harmony. Picture muna, one, two, three. One, two, three. Smile, one, two, three. Smile, smile na din. Ah, mahulog ka! Oh, sige, sit down na dida. Sit down na dida. Gege. Maandar na, tita, sit down na. Okay, very good. Good job. Ice cream. Bibili na ice cream nga da, Metro. Nakabati an tililing. Hindi kami napalit hin kan mama, office. Oh, ano to? Dresser, tsaka mirror. Agi daw, nakabingwit ka na naman ng ano. Agi daw. Nakapapalit ka na naman ng truck. Nag-thank you ka? Thank you, Mama La. Kiss anay, Mama La, kiss. Wow. An mirror, ma. Tara na, kay bangin may manumduman pa ni Mama. May manumduman na naman pagpalit, magdadamo ito. Charis. May nga nagdara ito. Ha? Nagdara ito nga cart. Ano nga cart? Adto. Ah, tila dit igbaw. Sumat kay ikaw kan Tita Nini. Yay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Balik kita ngadi balay kay for the interview pa an duduha man. Gin-interview pa hira. Secret! Secret! Sige, ma. Murili, di ka may dagod man ton ngadto mga. Kami, bumalik ak ha balay kay nangalimot ak pag-measure han terrace para salamin. Ti man nakalimtan ko nak alahas. So, kinuha ko muna. Tapos, on my way, gin-agi ko hira Makmak kay kailangan ko to sila makausap. Eh, wala na akong time. So, mabiyahe ak ngadi. Kaustoryahon ko hira habang nabiyahe ako tikadi. Tama na? Mak, asya na? Yes. Tapos, after namon didi pag-snack, Mabiyahe liwat ako pa airport, ida-drop ko hira. Bing, hi Mama ngay-an, sulibang ko, maagi adto ngadto. Magpapadlock han balay, ha? Para diri pagsudlon man kun ano mga bugoy. Ay, anong sabi na ba ako kanina? Ang sabi na ba ako? Ah, nakalimot ako. Kasi an susi, ibibilin ha iyo, kay bangin, di ba, kadto man kamo na CR, basta permanente igsasara niyo, ha? Kay bangin ton nga tuok yan, mga kun ano, hiyay. So, yun. Natabok, ang duduha. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!